Hai dolo, haino hai phung kaham, tai jotono no lamsogo ani YouTube channel o. Hwnkhe tini chini nogo kaisa samung tongo, nukhungni samung. Hwnkhe chwng tini nukhung mwtai khwlainai, hwnkhe nai tongdi. Iko omo hwnkhe yong barua, tok romwi tongo mwnai bai. Togla maknwi tokjwk maknwi nangpho, hwnkhe aswk to kotor nangya. Bubuk nai dorop hwnkhe no wngpho, tokjwk togla sini khe no wngpho, hwnkhe ba aswk kotor bo maliya paina se, hwnkhe chini nogo bo tok kwrwi kha, tok paima jora jotono pai thangkha, tok kwrwi kha, amtwi mwtai khainani moto, hwnkhe ba pai manai kha, bisi to kotor kotor ya, chikon chikon no ma paisio. Tei eko yong barua khai tok romwi tongo, hwnkhe yong ochai borok duijon no chwng yong kwlaio, hwnkhe nai tongdi norok bo chwng bai baksa je phunuk mansak norokno phunuknani bagwi chaitoknai. Hwnkhe tei kaisa norok bo sai khwnaridi, norok bo da haikhe nukhung mwtai rok hai bosoro waisa hwnkhe chwng hwnkhe khwlaijago. Baksa baksa to khwlai laiya omo hai mwtai no, hwnkhe chwng khai khwlaijago. Hwnkhe tamo hwnkhe Hindu ba, tei tamo khwlainai agini simi khwlai phaijak, hwnkhe aboni bagwi chwng bo ma khwlaikha. Tabuk hwnkhe yong montro sawi tongo. Eko pat chada chacha chaya nainani bagwi twi salsawi naina nai tongo. Hwnkhe eko yong barua khe ukulok bachajak. Hachal tongtwtwi ang video swnamma ba norokno aswk montro porima rok khwnariwi maliya, hwnkhe kisa phunuk sinai. Hwnkhe tabuk hwnkhe mwtai paiwi ang dal songna nai tongo, dal awanduru khainai tini baspati akran riwi, hwnkhe ang oro risum rok moso rok baja khai paikha piyaj rok, tabuk hwnkhe ang dal rikha, risum huli bo rikha, asta bo rikha, hwnkhe moso huli bo rikha, hwnkhe moso kwthwi bo baja khai rikha, hwnkhe tabuk kaham khe koli nagana kho. Eko tei saksa pore nai naimani dal mojiwi tongkha, hwnkhe teisa koli rijana tabuk hwnkhe bwtwi rina se jora wngwi tongkha. Hwnkhe ang norokno waisa baino mwnwi tongphuru phunugwi siwano bahai wng. Tabuk hwnkhe eko desi tok kwrak baikha. Hwnkhe bo tabuk hwnkhe bwswkwi kwrakno nai tongo bwswkwino. Tok chikon chikon bwla, hwnkhe aboni bagwi aswk bangya eko, amswk se. Hwnkhe mono alu riwi songna hinwi tongo. Hwnkhe eko ang oro joto majono ri paikha, tabuk khe thok riwi tongo, hwnkhe bono mix khai yakonwi songphuru phunuk sinai norokno. Eko ang mix khai paikha, hwnkhe tabuk sakao alu ri rinai. Alu no hwnkhe ang mix khailiya, olo o koli phwnangwi phunuk sinai norokno jotono. Hwnkhe eko ani dal finally munkha, awan rok ri paikha ang, akran baspati rok ri paikha, hwnkhe nai naigadi dolok thogeno thotok thotok wng tongkha, colour bo aswk khe naithokkha, motoma bo mar wngwi tongkha, ekdom maya khoima hai se wngwi thangsio mo mui no nugwi, chaya baluk sukha agi kailaibari rogo masa mase. Hwnkhe tabuk do kailaibari rok thang phano dal awan rok khlai liya, omo hai khe bwtwi simi se khaio, hwnkhe ba chwng song naigana hinwi songmani motom sukha. Hwnkhe eko ani mui munkha desi tok bai alu, kari sinai gorom riwi, tabuk hwnkhe mai songwi tongo, kosoi awanduru bai alu godok.